Muab rau dej na. Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 13 os, lub 8 hli ntuj yom. Kuv rov qab los update kuv niam sab ceg thiab thov ua tsaug ntau rau ib tsoom me phooj ywg na. Cov hnab loj nyob hauv tag nrho, nyob hauv dab tsi nyob hauv ko. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg, hnub lub 7 hli thaum vas thib 10 tawm 19 20 ntawd na yom, ces kuv tus txiv kuj tau los ua ib qho khi thov dej siab dej ntsws lo lus txhawb zog ntawm tsoom phooj ywg sawv daws, nej kuj pab pab nyiaj pab txiaj, hais nej cov npe tsis txhua rau hauv no los thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab nyiaj pab txiaj tuaj kuv tus txiv kho kuv niam pog na. Peb tuaj hoo maum, peb tuaj pw hoo maum hnub vas thib 17 lub 7 hli ces peb tawm hoo maum lub 8 hli vas thib 12 na. Es ntev no lawm nej ib txhia nej kuj xav tias ntshe peb twb tawm los mus tsev ntev, sis peb nyuam qhuav tawm hoo maum nag hmo xwb os. No kuv yuav muab yees yees no rau nej tau saib tias kuv niam sab ceg nws kuj zoo lawm ntau thiab yom, ces yuav nyob deb deb thaij xwb. Nyob ze ze ntsia tsam ib ntsis ces lawv, nws tsis zoo tso rau xov tooj yom, ces nws kuj tseem zoo li no. Qhov no ces peb nyob tau yuav luag ib hlis tim hoo maum es peb kuj kiag tias nag maum lawv kuj kho kuj muaj txoj yeej lawm thiab. Ces peb los tsev no no ces nag maum lawv kuj kom peb los ntxuav peb no xwb ces yuav tau ntxuav tshuav tshuav no ntau li no na. Ces kuv tus me ntxhais thiab wb coj los no ces yuav kawg yuav tau coj los maj mam tu li no mus kom tag li ntawm nws sab tej nqaij no rov qab hlav txhua na. Ces tus mob ntawm no ces yeej muab tham me ntsis rau nej hauv ua ntej lawm hais tias tsis paub tias yog mob dab tsi na yom. Ces ua tsaug ntau ntau tam nab ntawm kuv tus txiv tag nrho sawv daws tias nej pab nyiaj pab txiaj tsoom nkauj muam yawm yij, dab laug, kuv tej me viv ncaus txheeb ze, tej me phooj ywg sib paub uas tias paub wb yawm txiv na los kuj xa xa nyiaj tuaj pab ib leeg me ntsis me ntsis. Txawm li cas los yog nyiaj yog txiaj, yog txiaj yog ntsig ces yeej nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig na. Es no nco ntsoov nej cov txiaj ntsig uas nej xa nyiaj tuaj pab pab rau kuv kho kuv niam pog peb nyob hoo maum ntev kawg nkaus yuav luag ib hlis na. Es no kuj zoo siab ua tsaug ntau rau nej, thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nej tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, nej khwv dab tsi los nej tau dab tsi nej muab ib qho tuaj pab rau kuv kho mob lawm los thov kom nej khwv kom tau ntau ntau na. Kuv hais tsis txhua nej cov npe los yog leej twg yog cov pab nyiaj tuaj lawm ces nej yeej paub no yom, ces hais ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Es no seb kuv tus txiv puas muaj ib lo lus ua nej tsaug rau hauv no thiab. Zoo siab na, hais rau cov phooj cov ywg los yog tias cov muam yawm yij sawv daws txhua leej txhua tus uas nej pab dej siab dej ntsws los yog tias pab nyiaj tuaj kho kuv niam na. Hnub no peb tawm los nyob rau ntawm kuv tsev Mws Haj Xav Foos ntawm no na, es muaj lus zoo siab ua tsaug ntau na. Es kuv niam kuj ua li zoo los lawm ntau kawg nkaus lawm na, es muaj lus ua tsaug ntau na. Kuv niam tsis kuj zoo li no lawm, mam coj los ntxuav rau ntawm tsev no na, hais qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej paub li ntawd na mog.